Aduŋ jumoo June karoo tili 18, a fele muruta naŋ King FM Radio 94.7, talaŋ 11 a fele a kumata n na studio kono saayiŋ teŋ. Lamoyilaalu be daa wo daa, ka i tentu ka i jayi, ka a fo ali ye ali abaraka baake, ali ka waatoo meŋ taa ka bula King FM Radio nooma 94.7. Kibaaroo ɲiŋ meŋ ye a faasaa wo leŋ Al Kuwait Al Mubarak ti, itelu mu ɲontoŋolu le ti niŋ i naata jaaraloo la fannaa la. I ka kundimoolu jaara, cokodimoolu, teedimoolu, konodimoolu, konoseloolu, feŋ jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wolu jaara le. I be daameŋ wo leŋ Bundung bitiki, i ye a sindi i la manager mu meŋ ti wo leŋ Jibril ti. Niŋ i futata a ma doroŋ, niŋ Ala ye i deemaa, i niŋ i la saasaa ɲoŋ faŋo be tara la. Bari niŋ a tara nuŋ ko i maarii be jamfariŋ na, namba kumandi 718 4446, 718 4446, 718 4446. Wo namba kumandi Al Kuwait Al Mubarak Jibril. Niŋ i futata a ma doroŋ, niŋ Ala ye i deemaa, i niŋ i la saasaa ɲoŋ faŋo be tara la. Ka a fo ali ye Star GSM Communication fanaŋ ye i buloo duŋ sumandaa kibaaroo ɲiŋ koto le, aniŋ ka mammaŋ fannaa meŋ na, wo le mobile waafoo ti. Saayiŋ teŋ dukulaa aniŋ yeelaŋolu be i bulu le miŋ ye a loŋ ko i be waafi kaŋ daadimaa la. Star GSM Communication fanaŋ le taboo ko traffic light o be daameŋ. Tallinding marché o ɲiŋ to, OJ Johnson meŋ be Westfield, Brikama GTSC ɲaatiliŋo le, i la bitikoolu be ɲiŋ dulaalu bee to le. Futa jee, ŋa ɲiŋ feŋolu meŋ fo ali ye, ali be i soto la jee daadimaa la. SNS Properties fanaŋ ye i buloo duŋ sumandaa kibaaroo ɲiŋ koto le, ka mammaŋ fannaa meŋ na wo leŋ kene julaa ti. A kenoolu be i bulu kombo kono, taariŋ taariŋ miŋ ye a loŋ ko i la loodulaalu keekuta baake anduŋ ɲoo saba maŋ tara jee. SNS Properties fele ali ye Amadiya lopitaanoo ɲaatiliŋo le, i niŋ King FM le faŋo be dulaa kiliŋ, futa jee kenoolu soto daadimaa la. Rosa mayonnaise, mayonnaise meŋ labanta naa la saatee kono, a diyaata baake Baa Waafi Kaŋ Serima Enterprise meŋ be Dibakunda Jammeh Baba la. Niŋ i futata jee doroŋ, i be Rosa mayonnaise diimaa soto. I maarii lafita kiliŋ na saŋ na baŋ, i lafita jamaa la saŋ na, taa Serima Enterprise meŋ be Dibakunda Jammeh Baba la. Niŋ i futata jee doroŋ, i be Rosa mayonnaise diimaa soto. Kibaaroo ɲiŋ a bi naa la naŋ Kerewan la community radio meŋ be Badibu talaŋ 9. Farafeɲe la community radio kibaaroo bi naa naŋ jee talaŋ 3. Taxi FM meŋ be Basse kibaaroo bi naa naŋ jee talaŋ 3. Bansaŋ na community radio kibaaroo bi naa naŋ jee ɲiŋ waati kiliŋo. Kibaaroo ɲiŋ fanaŋ bi naa la naŋ WhatsApp groupoolu bee kono, Gambia All News, King FM News, Sankala Maroon the Truth aniŋ WhatsApp group jamaalu kibaaroo bi naa ɲiŋ dulaalu bee to. Ka a fo i ye abaraka baake ka a tinna n na kumakaŋo ɲiŋ ka jamfa. Luwolu meŋ ka naa ka kibaaroo dii ali la, wo le mu ali la dindimmaalu ti Ibrahima Jaro, Lamin Saɲa. I ye abaraka baake, ŋa moolu tentu ka i jayi mennu be King FM lamoyi kaŋ 94.7. Bii fanaŋ m be ali bisimilla la kibaaroolu to meŋ ka naa le luwolu niŋ ɲiŋ waatoo siita. Talaŋ 11 ka taa fo talaŋ 12, ka naŋ ka kibaaroolu dii ali la mennu fintita bankoo kibaari kayitoolu bala aniŋ ntelu faŋo la kibaaroolu niŋ Mandinka kaŋo la. Ka moolu tentu ka i jayi mennu ye a loŋ ko wolu buka radio la signaloo soto, walla i be Gambia banta la, i fanaŋ ka kibaaroo ɲiŋ nooma WhatsApp groupoolu to aniŋ YouTube dulaa koteŋolu to taariŋ, meŋ ye a loŋ ko i bee ka a lamoyi le. Niŋ n naata, janniŋ m be kibaaroolu daamuta la, n ka kibaari kuŋolu le dii ali la. Bii duŋ, ali be ɲiŋ le moo la kibaaroolu to. Attempts to invite Jammeh, Peter Singhateh to TRRC fail. I ko i sinfaa meŋ taa pour ka Yaya Jammeh invite TRRC aniŋ Peter Singhateh, i ko a maŋ bula noo de walla a maŋ ke noo. Jumaa le ye wo fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko luwaa ye i boyi, ko itelu mu moolu le ti faŋ meŋ ye a loŋ ko i ka moolu suuɲaatoo bondi jaŋ ka i samba Europe, meŋ mu tubaabuduu bankoolu ti. Jumaa le mu ɲinnu ti, kiiti buŋ jumaa le ye i boyi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko ate nene ɲapita moolu kaŋ, ka i la feŋolu taa i bulu forosee kaŋ. A borota meŋ taata fo sanji 1 a be Mane, bari i ko polisoolu buloo laata a kaŋ ne de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, a ye muŋ feŋ ne ke, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la président la yaamarilaa doo Dou Sanno, a fanaŋ ye jaabiroo ke ex finance minister la, meŋ ye a loŋ ko a nene keta minister ti meŋ marata fankoo la bankoo kaŋ jaŋ. Tumoo meŋ na a ye kumoo doolu fo baŋ, a ko karambaloolu, wolu le be président Adama Barrow yaamari kaŋ. Bari Dou ye jaabiroo ke le de, a ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la jiikuu koleyaa, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kalen Seni saatewo to, meŋ ye a loŋ ko wo be CRR tundoolu la, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuwo laa ɲiŋ moolu kaŋ, i be woosii kaŋ kibaari bundaalu ye, i ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia la karambuŋ baa meŋ ye a loŋ ko wo le be karambuŋolu bee santo, meŋ mu University of the Gambia ti, i la staff association o de, a ka munta i maŋ kontaani kuwo doolu la, i ye a fo faŋ, i ko niŋ falindiroo walla kuwolu maŋ bula miraŋ kiliŋ, i be industrial action o ke la, walla i be taa siŋfaa doo taa la meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo lanjuru la baake. Muŋ feŋ ne mu ɲiŋ ti, aniŋ itelu be muŋ ne woosii kaŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la saatewo doo i ka a fo a ye ko Cammoy Banda. Ate le keta saatee ti meŋ ye a loŋ ko alandaaroo ye jee maa, tumoo meŋ na samaa foɲotoo ye tiɲaari baake wo saatewo to. A ye kuu meŋ ke jee, a ye moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye i tu koritantaŋyaa kono. I be muŋ ne woosii kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la bankoo ɲaatonkoo, His Excellency President Adama Barrow, bii a be bo la Gambia jaŋ ka taa Ghana, Accra. Tumoo meŋ na a bi taa maabee la Afrika la, walla ɲiŋ tilijii bendiŋolu, walla Afrika la ɲiŋ tilijii moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ka meeting ke. A be maabee la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la jee. Muŋ meeting ne mu ɲiŋ ti, président bi taa waati jumaa le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara ka kibaaroolu daamuta doroŋ. Janniŋ m be kumandiroolu ke taa, ŋa Point newspaper cika ka a juubee, wolu la kibaari taalaa Mamadou Jawo, wo le taa, i ko i ka a mee Baba Galleh Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate le mu former executive secretary ti Truth, Reconciliation and Reparation Commission, jamaa ye a loŋ TRRC. A ye jaabiroo ke kumakaŋolu la meŋ ye a loŋ ko i ye i buloo cuuri ate Baba Galleh la. I ko ate niŋ Essa Faal, itelu bee moo ti meŋ ye a loŋ ko i lafita i faŋ suŋ political party le loo la. Bari Baba Galleh ye a ɲaakuyaa wo la de. A ko ate maŋ lafi a daa bula la politikoo kono, anduŋ wo maŋ ke a la hamoo ti, a a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ko it is definitely not true. Ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita le. Anduŋ nte kontaanita baake, tumoo meŋ na TRRC la dookuwo saayiŋ, a fele a banta, anduŋ ŋa dookuu kende ke, anduŋ n na dookuwo meŋ ye a loŋ ko i ye n sasi wo la, a ka munta ntelu ye a miira dookuu kende ŋa wo le ke de, kuwolu bee taata ɲaameŋ, Baba Galleh ye a fo. I am happy and I am satisfied. Nte kontaanita baake, anduŋ n wasata kuwolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke, ŋa dookuu kendoo meŋ ke commission to meŋ ye a loŋ ko wo le banta saayiŋ teŋ, meŋ mu Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Biriŋ a be diyaamu la niŋ ɲiŋ kibaari bundaa meŋ mu Point newspaper ti, ɲiŋ araba tambila, walla ɲiŋ araba tambila, June karoo tili 16, 2021. Tumoo meŋ na i ye a fo baŋ, i ko ate Baba Galleh Jallow, ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko a resignta ka a la palaasoo sayi Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Tumoo meŋ na biriŋ a be diyaamu la, a ye wo kuwo sabatindi, a ko tooɲaa le mu. Bari a naata kumoo doolu saata jee meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la dookuwo ti. A ye a fo jee faŋ, a ko i ye sinfaa taa nuŋ pour former President Yahya Jammeh aniŋ former Lieutenant Peter Singhateh pour ka i invite ka i naa fee Truth, Reconciliation and Reparation Commission. A ko bari wo maŋ naa bula noo, wo maŋ ke noo. Baba Galleh ye a yitandi kibaaroolu to. A continueta ka a yitandi ko de, a ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa, meŋ mu ɲiŋ commission ti TRRC, a ko i ye seedi jaaroolu soto, i ye seedi koyoolu soto meŋ ye a loŋ ko wo ye itelu wasa le, pour niŋ a tara i ye recommendation ke, ka Yahya Jammeh naa fee kiitiyo ɲaatiliŋo la, a yitandi kumakaŋolu to. A ko we wouldn't contact, a ko we couldn't contact Jammeh, m maŋ Yahya Jammeh contact noo. Bari i ye a fo faŋ, ŋa sinfaalu meŋ taa pour ka a contact, walla pour ka a naa fee Truth, Reconciliation and Reparation Commission, a maŋ bula noo. Bari allegationolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka kumakaŋolu fayi ɲiŋ commission o kaŋ meŋ TRRC ti, ka a fo ko a bias le walla a ka tara kara kiliŋo le, wolu maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a sotota. A ko moo bee ye a loŋ ne meŋ keta, moo bee ye a loŋ ne kuwolu keta ɲaameŋ. Jongulaalu naata jaŋ ne, i ye saataroolu ke. Operative of the National Intelligence Agency, meŋ mu dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be NIA, wolu naata jaŋ ne i ye saatari ke. Moolu meŋ ye a loŋ ko i la hadama ɲantoo tiɲaata, wolu bee naata jaŋ ne i ye saatari ke. Kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu laata itelu kaŋ, a bee be lankenemaariŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. A ko there is no way the commission can be biased. Wo sila te jee, meŋ be a yitandi la ko commission o be laariŋ kara kiliŋ ne kaŋ. Wo kamma la faŋ, kumakaŋolu walla moolu ka kumoolu meŋ fo teŋ, ka a fo ko ɲiŋ commission o meŋ mu Truth, Reconciliation and Reparation Commission ti, ko kuwolu walla ko itelu la dookuwo be kara kiliŋ ne, wolu mu false allegation le ti, walla wo mu tuumiri kenseŋo le ti to, meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te jee. A ko wo bee ɲaa wo ɲaa faŋ, hani a tara i ye saŋo le jindi duuma, Yahya Jammeh kanuntewolu wolu be balaŋ na le de, i te laa la ɲiŋ commission o la, i be a fo la commission o ɲiŋ bias ta de, walla a be kara kiliŋ ne. A ko bari i ka wo kumoolu meŋ fo teŋ, Baba Galleh Jallow le ka diyaamu de. A ko wo maŋ itelu samba hani dulaa, a ye a fo Point newspaper ye. Ɲiŋ commission o meŋ ye a loŋ ko wo le mu Truth, Reconciliation and Reparation Commission, a ko i ye dookuu kende ke, anduŋ Peter Singhateh faŋo meŋ ye a loŋ ko former lieutenant le mu a ti Gambia Armed Forces, i ye katakuwo ke ka ate fanaŋ invite naŋ, a ko bari wo fanaŋ maŋ bula noo. Biriŋ ɲiŋ kibaari bundaa ye a ɲininkaa, walla biriŋ ɲiŋ kibaari taa ye a ɲininkaa, a ko muŋ ne ye a tinna former army captain o doo bi jee meŋ i ka a fo a ye ko Samsudeen Sarr, i maŋ wo invite naŋ, bari wo be paree nuŋ faŋ pour ka naa diyaamu. A ko commission o la dookuwo maŋ tara wo ɲaama. Commission o, a ko we don't want to mention names. M maŋ lafi ka toolu fo de. Bari commission o la dookuwo, a ka tara laariŋ siloo le kaŋ. Mu witnessolu meŋ ye a loŋ ko niŋ a naata, a si lafaari ke noo kuma kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la seedi jaaroolu ti, n ka suula wo moo siifaalu le la. Bari moo wo moo niŋ a tara i bi naa commission o to, you cannot add value, i te feŋ lafaa noo la a kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be a sabatindi la, wo le be a tooɲaa sabatindi la. A ka munta m buka wo moo siifaalu engage, walla m buka wolu kumandi naŋ Truth, Reconciliation and Reparation Commission. A ye a yitandi kumakaŋo. A ko the government, he went on. ɲaa nuŋ. Biriŋ a be diyaamu la mansakundaa la, a ko de, mansakundaa de, wolu maŋ i daa bula commissioner la taamandiri ɲaa to de, biriŋ i ye dookuwo ɲiŋ daa muta. Baba Galleh ye wo kuwo tooɲaandi. Hani saa a be diyaamu kaŋ, a ko there is enough evidence to recommend the prosecution of former President Jammeh. A ko seedoolu bi jee le, walla seedeyaari kuwolu bi jee le, meŋ ye a loŋ ko wo ye moo wasa le pour que Yaya Jammeh samba kiitiyo la, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye Yaya Jammeh maakoyi, a la kuuriyaalu ke bankoo kaŋ jaŋ. Baba Galleh Jallow ye a fo. I can tell you that the commission has gathered enough evidence. N si a fo i ye ko de, ɲiŋ commissiono, a ye seede jaara kuu jamaalu le landi ɲoo kaŋ, walla a ye seedeyaari kuu jamaalu le kafu ɲoo ma, meŋ ye a loŋ ko wo si sabatindiri ke noo, walla wo si tooɲandiri ke kuwolu la, ko hadamaya ɲantoolu tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Anduŋ wo ye Yaya Jammeh daa bulandi jee le, ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu kuuriyaa kuwolu ti, meŋ ye a loŋ ko a la mansakundaa ke bankoo kaŋ jaŋ. Baba Galleh ye a yitandi. Hani saayiŋ Doctor Jallow be diyaamu la, a ko ate ye a la resignation, meŋ mu a la foɲo kayitoo, biriŋ a ye wo safee a la leetaroo, ka a fo ko a be foɲo la ɲiŋ Truth Reconciliation. A ko wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita le, anduŋ a ye a dii Justice Minister la. A ye safee president le, bari a ye a tambindi nuŋ minister meŋ marata luwaa ɲaatiliŋo la, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko, I gave them notice that I am leaving by July 31st. Ŋa kumakaŋo dii i la, walla ŋa i bondi a kalama le ko July karoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa a tili 31, m be Truth, Reconciliation and Reparation Commission, meŋ mu TRRC ti, m be n foɲo la, anduŋ ŋa n na leetaroo dii president la le, ka tambi nuŋ Justice Minister la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Anduŋ ɲiŋ commissiono meŋ ye a loŋ ko a banta ɲaa wo ɲaa, bari a be tara la jaŋ fo June karoo kono. June karoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu a tili 30 ti, wo luŋo le i be ɲiŋ dissolve la walla i be a janjaŋ na. Bari hani saayiŋ commissiono la secretariat meŋ ye a loŋ ko a la dookuu dulaa, hani saayiŋ wo be wo yeleriŋ ne de. Anduŋ kari saba le tuta doroŋ, meŋ ye a loŋ ko kuwolu bee be baŋ na, anduŋ i be jee soroŋ na, a ye a yitandi kumakaŋo to. I want to give them notice. N lafita ka i bondi a kalama, bari sartoolu be laariŋ wo le ɲaama. Janniŋ n be finti la, walla janniŋ n be n dahaa la, n ɲanta i bondi la a kalama le. Wo kamma la baŋ, July karoo tili 31, wo luŋ ne n be n na dookuwo, walla wo luŋ ne n be n dahaa la, bari leetaroo safeeta le fo ka pare. Anduŋ n na deputy meŋ be nte nooma, hani saayiŋ Baba Galleh le be diyaamu kaŋ de. A ko meŋ be ate nooma, wolu le be kuwolu labaŋ na, meŋ ye a loŋ ko kuwolu meŋ toota jee, ka feŋolu kafu ɲoo ma. A ko ate be a la career, walla a la dookuwo, a be a faliŋ na ka taa kara doo la, a ye a yitandi kibaaroo to. The Minister of Justice, minister meŋ ye a loŋ ko wo le marata luwaa niŋ tiliŋo la bankoo kaŋ, a ye n na leetaroo je le, anduŋ i ye n na leetaroo, i ye n tentu, i ye n jayi, i ye n safee le faŋ, i ko n na dookuwo ŋa meŋ ke commissiono ye, president, ka tambi nuŋ president la, i ye n tentu, i ye n jayi, i ko n na service-o ŋa meŋ ke commissiono ye, anduŋ ŋa meŋ ke bankoo ye, bankoo mansakundaa ko i ye n tentu, i ye n jayi wo la le, Baba Galleh ye a fo. I believe people would insist that any recommendation. N laata ko de, moolu be tara la bambandiŋ ɲiŋ kaŋ, ko kuu kundi niŋ a tara commissiono ye wo le fo, walla i ye wo le recommend, mansakundaa ɲanta a taama la, ko a ɲanta taama la ɲaameŋ. Anduŋ President Barrow la mansakundaa, walla mansakundaa wo mansakundaa niŋ a tara wo le bi naa, niŋ a tara President Barrow ti jee, n si a loŋ ko de, kuwolu mennu keta jaŋ, niŋ i maŋ a taamandi, walla niŋ TRRC la recommendation-o, i maŋ wolu taamandi ko a ɲanta taama la ɲaameŋ, a si ke noo faŋ, dictatorship meŋ mu marali kuruŋ ti, a be ke la koteke bankoo kaŋ de, niŋ a tara i maŋ ɲiŋ Truth, Reconciliation and Reparation Commission, i maŋ a la suuteeroolu, i maŋ a taamandi ko a ɲanta taama la ɲaameŋ, dictatorship si ke noo bankoo kaŋ. Anduŋ right violation-o, ka hadamaya ɲantoo tiɲaa bankoo kaŋ, a si ke noo le koteke, niŋ a tara i ye ɲiŋ commissiono, i ye i ɲaa laa a la report kaŋ, Baba Galleh ye a fo. If the government fail to implement, niŋ a tara mansakundaa balanta ka commissiono ɲiŋ, i ye kumakaŋolu mennu fo, ka a taamandi ko a ɲanta taama la ɲaameŋ, a ka munta de, Truth commissiono ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le loota bankoo kaŋ jaŋ, moolu si, i ɲanta mansakundaa, i ɲanta i tontoŋ na, ka i buloo loo i toŋo to, ka a fo i ye ko de, kumakaŋo de, walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le fintita, a ɲanta a taama la ko a ɲanta taama la ɲaameŋ. I am just happy that we did our work. Nte kontaanita, ŋa n na dookuwo ke ko a ɲanta ke la ɲaameŋ, anduŋ ŋa a bee ke le a meŋ be laariŋ luwaa kaŋ. Wo kamma la, a fele a banta, nte le ye n na kuwo karoo ke le de, nte le ye n na kuwolu bee ke le, both national and internationally. Bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la, wolu bee ye ntelu suutee le, i ko ŋa dookuwo kendoo le ke. Saayiŋ kuwolu fele mansakundaa bulu, Baba Galleh Jallow ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Standard newspaper wo le be n bulu, a ko government urged to start extradition process for Jammeh. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko Gambia Center for Victims of Human Rights Violation, bundaa meŋ be looriŋ moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le la ɲantoo tiɲaata Yaya Jammeh la mansakundaa kono, ko wolu le be kumandiroo ke kaŋ Gambia la mansakundaa la, pour saayiŋ i be katakuwolu ke landiŋ ɲoo kaŋ ka a kata, i be a ke noo la ɲaameŋ pour ka Yaya Jammeh ka a naafee pour ka a kiitindi. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le a sembentuyandi kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi ko i ye moolu la ɲantoo tiɲaa Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko siirantiyo meŋ ye a loŋ ko wo le be Victim Center, Sheriff Kijera, a ye a fo nuŋ Standard ye ko i ye mansakundaa de, i ɲanta ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kumaasi i la katakuwolu to pour ka kumandiroo ke moolu mennu ye a loŋ ko wolu mu fugitive-olu le ti, walla mennu ye a loŋ ko wolu le borita luwaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ joko Yaya Jammeh aniŋ a dooɲoolu, mennu ye a loŋ ko i be maaboriŋ bondi bankoolu kaŋ, pour i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye siloo landi i ye, i be konti bo noo la ɲaameŋ i la keeɲaalu to meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, pour ka a je ko i be loo noo la tiliŋo ɲaatiliŋo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, seede 392, wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita tooɲaa commission ɲiŋ ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi. Aniŋ i ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko wolu moolu fintita, i ye a yitandiroo ke, ka a fo moo ye a loŋ ko a be taa kaaɲaŋ na, wala meŋ siyaata, moo 214, wolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye wolu faa nuŋ Jambela mansakundaa koto le, i ye a yitandi. Anduŋ wolu la faaroo, i ye a sutiyandi meŋ na, wala i ye a sujindi meŋ na, wo le mu former president Yaya Jammeh ti, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye a faasaa, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le kalafilita, i yeemanta, i ko wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko wakiiloo kono aniŋ soobeeyaa, puru ye ɲiŋ commission ɲiŋ, kabiriŋ i pareeta ka moyiroo ke, seedoolu la kumakaŋo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, a banta nuŋ lankenemoo kono. I ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu TRRC la lawyer keebaa ti, Essa Faal, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a bambandi baake, ka a fo former president Yaya Jammeh, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko tuumiroo ɲanta ka meŋ deŋ a toŋo daa, wo le mu crime against humanity, ko a ye tajiriyaa, a ye wo le laa hadamadiŋyaa kaŋ, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo sujindi meŋ na, wo le mu moo faalu ti, aniŋ gross human right violation, meŋ ye a loŋ ko wo le moolu la ɲanti meŋ tiɲaata bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ lanna tamboo kono, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ate be maraloo ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, sanji 22, i ye a yitandi. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a la kumandiroo a ye meŋ ke, ko Jammeh a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate ɲanta ka a fo puru a ye moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲantoo, wala ntuma a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta hadamadiŋolu la ɲantoo, a ye wo le tiɲaa bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ ɲanta ka tuumiroo deŋ a toŋo daa, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋyaa ɲantoo, a ye wo le tiɲaa, wala hadamadiŋyaa, a ye tiitimbaliyaa laa wo le kaŋ. I ko a la kumakaŋo ɲiŋ, maa meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le new prosecutor ti, ICC, meŋ ye a loŋ ko wo le duniyaa la wo kiiti bumbaa ti, Karim Khan, i ko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye Essa Faal la ɲiŋ kumoo ɲiŋ, a sembentuyandi le, wala a ye a londi le. Kabiriŋ a fanaŋ ye safeeroo ke nuŋ Twitter, a ka a yitandi le, ka a fo justice, meŋ mu tiliŋo ti, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka ke la Gambia bankoo kaŋ ne, i ye a yitandi. Equatorial Guinea la karoo la, i ko Jammeh a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a forcé le puru a ye taa exile la, wala a ye bo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, ka taa sabati Equatorial Guinea. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko President Barrow ye a gaɲe karte fayoo la 2016 saŋo, bari a maŋ naa soŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, victimoolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, i ko i la silandaa be daameŋ, wo le Central Africa country ɲiŋ, wala bankoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a be Central Africa maafaŋolu la, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Equatorial Guinea ti, a mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a si ke noo i ɲanta ka katakuwolu ke saayindi, ka a je faŋ ko niŋ a tara nuŋ ko i lafita ka Yaya Jammeh naa fee naŋ puru ka a kiitindi, wolu si balambaa, i ye a yitandi. Moolu mennu ye mantooroo soto Jammeh la maraloo kono, i be wo silaŋo bee daa la, i ye a yitandi. Bari i ko Sheriff Kijera a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko m be meŋ fo la President Nguema ye, meŋ ye a loŋ ko wo le Equatorial Guinea la president ti, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a te bori noo la, puru ka a je ko luntaŋo meŋ be a yaa, meŋ mu Jammeh ti, puru ka a kontiboo a la keeɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, a te bori noo la wo la de. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, Equatorial Guinea faŋ mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko United Nations na Convention Against Torture and Other, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, a ka munta ka tilimbaliyaa laa moolu kaŋ meŋ joko buuteeri koleŋolu, aniŋ tajiriyaa koleŋolu, aniŋ fanaŋ ka kuu ke moo la, meŋ ye a la hadamadiŋyaa dooyandi. A ko ɲiŋ mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko Equatorial Guinea ye wo signé le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, torture meŋ mu tajiriyaa ti, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te ke noo la dinkiraa ti, moo ye arijana ti duniyaa kono, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ m be meŋ fo la, wo le Ministry of Foreign Affairs, i ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a confirm standard ye, ka a fo i ye de, Gambia niŋ Equatorial Guinea teema, treaty maŋ tara jee, wala kambeŋ maŋ tara jee, meŋ be dendiŋ ka a fo niŋ moo ye kuuriyaa ke a borita wo bankoolu ɲiŋ kaŋ, fo Gambia le baŋ, fo Malabo le, wo meŋ mu Equatorial Guinea ti, niŋ a maarii taata jee, i be a samba noo la naŋ ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari i ko 2018 saŋo, Equatorial Guinea la president, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Obiang Nguema ti, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo nuŋ journalistolu ye, ko a maŋ taa soŋ na, puru ka a je ko ka Yaya Jammeh bula, puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye naa ɲaatiliŋ tooɲaa la, wala tiliŋo la, a yitandi. A ko we expect, n na jikoo mu meŋ ti, bayiri TRRC la suuteeroolu ɲiŋ, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ be dendiŋ Jammeh la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kaati le be duni baa taa la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko, moolu kaloo filita ate la jiibeeroo koto, anduŋ luwaa meŋ ɲanta ka taama, a ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Jammeh, a ka munta a be laa la ate le kaŋ, wala duni kiliŋo be tara laariŋ ate le kaŋ. Ntelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, n na jikoo mu meŋ ti wo le ka a je ko, meŋ mu justice, meŋ mu tiliŋo ti, a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye serve, wala a ye soto noo, anduŋ a be ke la ɲaameŋ, wo le ka a je ko Jammeh a ye kiitindi, mennu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, TRRC ye jusu ɲaburaŋo dii wolu la, i ko Sheriff Kijera ye a yitandi. Kijera tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko TRRC la recommendation meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la suuteeroo ti, a ye President Adama Barrow a ye a kumandi puru a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko political will, meŋ ye a loŋ ko wo le wakiiloo ti, politikoo la karoo la, puru a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, TRRC la suuteeroo la, a ye a taamandi komeŋ a ɲanta ke la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Peace and security of this country, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kayiroo aniŋ tenkuŋo ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu puru ka a je ko TRRC la ɲiŋ suuteeroolu, i be taamandi noo la ɲaameŋ, Sheriff Kijera ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, a ko mansakundaa de, saayiŋ teŋ i ɲanta ka feeroolu walandi, i be a ke noo la ɲaadii le, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye tajiriyaa ke ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, Jammeh la mansakundaa kono, i be muŋ feere siifaa le landi noo la, ka a je ko meŋ joko Yaya Jammeh, aniŋ a mooɲoolu ɲiŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ye tilimbaliyaa ke bankoo ɲiŋ kaŋ, i be i kontiboo noo la ɲaadii le la keeɲaa la, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko I know it's an election year. Ŋa a loŋ ne ko jee, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, ɲinaŋ saŋo faŋo mu quartier faasitaŋo le ti. We don't expect the recommendation. Puru ŋa a je faŋ ko, a ka munta ɲiŋ suuteeroolu TRRC be meŋ ke la, i ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be taama la, wala i be baara le la, waati sutuŋ kono a yitandi. A ko bari m be meŋ fo la, wo le ample evidence. Seede dantaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le laata ɲoo kaŋ. I be ke noo la ɲaamiŋ ka a je faŋ ko, TRRC ye wolu landi ɲoo kaŋ, ka kuwo ɲiŋ jiibee baake, a be landi noo la ɲaamiŋ a yitandi. A ko bayiri faŋ niŋ i ye a jiibee, expert opinion, moo miŋ ye a loŋ ko a fahaamuta baake luwaa la karoo la, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu bee ɲanta ka naa le, ka i daa kafu kuwo ɲiŋ to a yitandi. So a ko it's going to be very tedious. Donc kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la baake. Niŋ i naata n na legal team, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be luwaa la karoo la, wolu la assessment wala i la taamandiri siloolu, i be kuwolu landi noo la ɲaamiŋ, a ko dookuwo ɲiŋ te ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a te sooneyaa la. Wo ɲaama i maŋ tara ka a je ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko dookuwo ɲiŋ, a ka munta a be ke la farap farap dookuwo le ti a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, a ka munta Kurt Kijera, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Victim Center i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ka a expect ko mansakundaa be court set up la, wala i be kiiti buŋo londi la, ɲiŋ wuccoo sutuŋo dammaa kono de a yitandi. Bari i ɲanta ka taamandiri siloolu, ka siloolu walaŋ, ka soobeeyaa yitandi, aniŋ fanaŋ ka wakiiloo yitandi, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, TRRC la ɲiŋ suuteeroolu, i be ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be a taa la niŋ soobeeyaa la, a ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko Sheriff Kijera diyaamuta le, a be kumandiroo ke kaŋ mansakundaa la ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kumaasi, puru ka a je faŋ ko former President Jammeh a be ke noo la ɲaamiŋ puru ka a naa fee naŋ kiitiyo la. A fintita Standard newspaper bala. Fintita Standard newspaper bala. Biriŋ m bota Standard to, m bi taa fo saatewo doo to i ka a moyi ko Cammoy Bondaa, meŋ ye a loŋ ko a be Wuli West le, CRR North tundoo la. Daameŋ to ye a loŋ ko i ko samaa foloolu meŋ naata bankoo kaŋ jaŋ, a ye tiɲaari baa soŋ doolu naati wo saatewo to, biriŋ foɲo baa wulita, a ye doolu ke korilantaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. I la domori feŋolu aniŋ soto feŋolu, meŋ mu i la naafuloolu ti, a bee kasaarata le tumoo meŋ na wo foɲo baa naata. Bari m be katakuwolu ke la, ŋa moo kumandi wo saatewo to, niŋ i ye dukure soto, ka saataata ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu wo samaa ti, a ye tiɲaaroo meŋ ke jee. Hello, Abuye, i be live. Hello, Lamin Sanyang, i ni baara. I ni baara, i ni baara. I be King FM 94.7. Ŋa i kontoŋ, i niŋ King FM dookuulaalu bee. Ok, Abuye, ŋa a kalamuta ko samaa baa naata jee meŋ ye a loŋ ko a niŋ foɲo naata, a ye tiɲaaroo ke. Ɲiŋ samaa naata waati jumaa le, aniŋ a ye muŋ tiɲaari le ke? Samaa ɲiŋ naata aramisoo le la, wo soomoo keta jumoo ti, bii le mu a lookuŋo ti. Ok. Samaa ɲiŋ naata le, bari a la waatoo maŋ jamfa, a keta suutoo 11 waatoo. Foɲoo ɲiŋ a semboo le warata jiyo ti. Ok. A ye tiɲaari baa ke jaŋ baake baake, tiɲaaroo meŋ mu a warata baake. Ok. A ye moolu fanaŋ, a ye jikilatewo fanaŋ warandi ɲinaŋ samaa la baake. Ok, niŋ i ko a ye tiɲaaroo ke, a ye muŋ niŋ muŋ ne tiɲaa jee? Nte kotomaa doo bi jee, i ka a fo a ye Mohamed Samassa, jamaa ye a loŋ Mamadou Sidiki Samassa. Ok. A ye wo la buŋ kankaraŋo bee le wutu ka taa a fayi a la jonkoŋo kono. Anduŋ buŋo ɲiŋ, buŋ 12, wo le be buŋo ɲiŋ kono. Laa buŋolu fo? Laa buŋolu, buŋ 12. Ok. A keta tiɲaari baa le ti, bii wolu fele Jaakaliŋ. I maŋ balu feŋo soto saka laa dulaa. Niŋ i ko buŋ 12, a ka munta wo mu family compound le ti. Moo joli le bi jee, a ka munta moo joli le la life affecta wo ɲiŋ tiɲaaroo? Moo meŋ bi jee, wo le mu moo 35. Dindiŋolu aniŋ keebaalu. Ok. A bee kafuɲoomaa moo 35, wo le be koridaa ɲiŋ kono. Ok. Tenteŋ niŋ suwo kuuta, i bee fele laa kaŋ banta le. I ka i laa banta le? I ka i laa banta le, niŋ samaa ye a siŋ, koridaa mennu be i dandaŋolu la. I ka janjaŋ ka taa wolu to, niŋ fanoo keta, i ye muru, i ye taa suwo ɲiŋ kono. Ok. I la feŋolu, i ka mennu maabo bundiŋolu kono, wolu fele banta le tenteŋ. Niŋ buŋo kankaraŋo fayita, a taata dulaa doo to, a si ke noo samaa be tiɲaaroo ke la domori feŋolu fanaŋ na karoo la. Fo baluwo, a ye wo fanaŋ affect le? A ye a la baluwo affect le, meŋ mu maanu bootoo woorowula ti. Wo tiɲaata jee le. Ok. Aniŋ ka taa tiyo, meŋ mu bootoo 10 ti. Ok. Wo fanaŋ tiɲaata jee le. Ok. Aniŋ sukuru bootoo luulu. Ok. Wo fanaŋ tiɲaata jee, aniŋ duŋ feŋolu fanaŋ meŋ tiɲaata jee, wo te saata noo, wo te continue noo la faŋ. Ok, fo ali ye ɲiŋ report le to the Regional Disaster Management Committee, walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i tooyaa la wo tundoo la? Haa, ŋa report jee le fo governor office. Ok. Ŋa reportoo samba jee, bari wolu maŋ an futa naŋ jaŋ foloo. I maŋ naa assessment ke, walla i maŋ naa jubeeroo ke, tiɲaaroo ɲiŋ be ɲaamiŋ? I maŋ naa juuberoo ke foloo. Hani ŋa ripootoo samba, n na kansuloo meŋ marata n na ward la. Ŋa ripootoo kabiriŋ kuwo keta luŋ meŋ na, wo soomoo ŋa ripootoo samba a ye. Ok, fo ɲiŋ a ka dali ka ke le, samaa wo samaa ɲiŋ tiɲaa siifaalu ka ke wo tundoo la le, fo a ka dali kuwo le mu? Niŋ samaa lafita duŋ na, a ka dali kuwo le mu fayida. Ok. A tiɲaaroo ka wara baake le, a maŋ ke ɲiŋ komi a foloota ɲiŋ ne la. Ok. Saayiŋ ali be muŋ ne fo la moolu ye meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la karoo la le baŋ, walla moolu meŋ ye a loŋ ko i buloo ye kobeŋ maakoyiroo la karoo? Ntolu kay m be jaakaririŋ baake, m be mansakundaa daani la aniŋ fayi kafoolu. I ye n na ɲiŋ baadiŋo, i ye a maakoyi kaatu tenteŋ a fele jaakaririŋ baake le. Ok. Baluwo la karoo la, aniŋ dunfeŋo la karoo la, aniŋ laadulaa faŋo la karoo la, a be jaakaririŋ baake le. Ok, niŋ meŋ lafita ali soto la, i be nomba jumaa le kumandi? Niŋ meŋ lafita a soto la, a faŋo la nomba fele, 3638 766. Ok. 3638766. Ok, a baraka baake. A baraka baake la. Ye Dukure, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a fo faŋ i la tundoo la jee meŋ mu Cammoy Bonda ti, samaa walla sanjoo meŋ naata aniŋ foɲoo, a ye tiɲaari baake i la wo tundoo la jee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, naata nuŋ ko ŋa Dudu Jah soto miŋ ye a loŋ ko ate le mu deputy spokesperson ti APRC. Ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa kuu doolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ APRC la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kibaaroolu fintita nuŋ koomanto ko a si ke noo faŋ APRC itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si kafu noo President Barrow ma le, naata nuŋ ko i maŋ moo londi, walla moo fanaŋ maŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko a si bankoo samba noo komi President, walla a si fisiyaa noo komi President Barrow ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu president ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Naata nuŋ ko ŋa Dudu Jah soto, ŋa a dundi kibaaroo kono, i ye a yitandi ka fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ coocoo kuma te a nooma i la gurupol ɲiŋ kono de. Miŋ ye a loŋ ko faŋ jamaalu bi jee, i maŋ kontaani baake wo kumakaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo. Faŋ moo doolu bi jee, wolu ye a bambandi hani saayiŋ, i ko APRC, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la presidential candidate, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta itelu be wo le jee kaŋ, ko wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be loo la APRC tooyaa la. December 4th presidential election, itelu maŋ tara ka moo morondi jee, niŋ a maŋ ke former president Yaya Jammeh ti. Bari naata ŋa Mr Dudu Jah, meŋ mu deputy spokesperson ti APRC, ŋa a dundi programme kono ka a ɲininkaa kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ate ɲiŋ developmentolu la meŋ be finti kaŋ jee. Kamunta Dudu maŋ tara ka a la telefonoo taa saayiŋ teŋ, bari hani bii ka tenteŋ kibaaroo la doroŋ, a ko parliament uphold anti-skin bleaching law. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko National Assembly meŋ mu député buŋo ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i ye a kuwo londi le ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka heesaloo maa, i maarii ye luwaa tiɲaa bankoo kaŋ ne de, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na i ko bayiri luwaalu be laariŋ ɲaameŋ, luwaa ye yitandiroo ke le ka a fo ko moo meŋ ye a loŋ ko a ka heesaloo dundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ka a waafi, meŋ ka a mara bulu, aniŋ meŋ fanaŋ ka a maa, i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye luwaa tiɲaa bankoo ɲiŋ kaŋ ne. I ko ɲiŋ luwaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi waatoo meŋ na, wo le mu former president Yaya Jammeh la mansakundaa kono, i ye a yitandi. Bari i ko Attorney General, Minister of Justice, Dawda Jallow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a landi députélu ɲaatiliŋo la, ko ka a fo faŋ ko pour ka heesaloo maa, pour ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye ke luwaa tiɲaa ti bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a maŋ ɲiiɲaa. Niŋ i naata naŋ taamandiri siloolu la, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo luwaa ɲiŋ ɲanta ka bondi le. Bayiri luwaa ɲiŋ i maŋ a sembentuyandi noo, ka a londi pour ka moolu kiitindi mennu ye a luwaa ɲiŋ tiɲaa. Anduŋ luwaa ɲiŋ fanaŋ ye fatamfansoo, a ye wo le landi musoolu niŋ dindiŋolu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mantooroo wala a ye a muluŋ jawuyandi fanaŋ international obligation, miŋ ye a loŋ ko wo le mu duniyaa la sartoolu ti, Gambia ɲanta ka taama meŋ na, ɲiŋ luwaa ye manendiroo ke wo fannaa fanaŋ na, i ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu n na saatee kono kuwolu le ti, wala n na koridaa kono kuwolu le. Anduŋ wo ɲaama faŋ, naata nuŋ ko n lafita ka a ke kuu ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ ka a fo, niŋ meŋ ye heesaloo maa, i maarii ye luwaa tiɲaa le. A ko bari i be a je la ko, m be n diŋolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le kewolu niŋ musoolu ti. Moo jamaalu bi jee, a ka munta wolu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si mantooroo soto naa luwaa ɲiŋ na karoo la le. Anduŋ wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be a kuwo ɲiŋ jaara la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama ɲiŋ luwaa ɲiŋ, m be ali daani la ka a fo a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa ate buruka wala ŋa a jenkendi kara la, a ye députéwolu daani wo la, i ko seruŋ saŋo, i ye a yitandi. Bari i ko député jamaalu bi jee, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la balambaayaa yitandi. Ka a fo faŋ luwaa ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani bii a ɲanta ka tu jee le. Heesali maa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko luwaa tiɲaa le. I ko kabiriŋ first and second reading keta, i ye a karaŋ siiɲaa foloo, siiɲaa fulaɲaŋo, ɲiŋ députéwolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la balambaayaa yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, kabiriŋ i ye a kumandi, kumandi, puru karaŋ sabanjaŋo meŋ be ke la, meŋ mu third reading ti, député buŋo ɲiŋ kono kunuŋ, i ko Minister of Justice meŋ mu Dawda Jallow ti, a ko kabiriŋ a ye korosiroo ke, a ye duuma niŋ santoo jiibee, puru ɲiŋ biloo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye kuumaa jee, a be feŋ ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la. Wo ye a saabu fo a lafita ka a withdraw le, wala ka a bondi depiteolu ɲaatiliŋo la. Bari Speaker meŋ be National Assembly, Mariam Jack Denton, i ko a ye minister ɲiŋ, a la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ a overrule le, wala a la kumakaŋo ɲiŋ a buruka le, ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te a ke noo la, puru ka a fo faŋ ko a be ɲiŋ biloo ɲiŋ ka a fo a be a withdraw la. Bayiri wo niŋ National Assembly la standing order, wala National Assembly ka taama siloolu meŋ na, a niŋ wo foota ɲoo koo le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, a ko minister ɲiŋ, a maŋ procedure nooma, wala siloo nooma, siloo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taama wo la. Wo ɲaama faŋ puru ka a fo ko a be a biloo ɲiŋ ka a buruka wala ka a bondi depiteolu ɲaatiliŋo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la, i ko Speaker ye a yitandi a la. Wo ɲaama i ko minister hani bii de, a fanaŋ naata naa wakili, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a fo depiteolu ɲaatiliŋo la jee ko hani bii, n si tenteŋ noo le, n be ali daani la, ka a fo ali ye de ɲiŋ third reading miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa ke, ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye ntelu bula doroŋ, ɲiŋ biloo ɲiŋ ye tambi, ka a je ko skin bleaching, miŋ ye a loŋ ko wo le heesalmaa ti, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ luwaa ye burukaroo meŋ ke a la, wala luwaa ye kuwo meŋ landi a kunna too la, ali ye wo bondi jee ka a je ko moo si a maa noo le, a tara nuŋ ko tana kana i soto. Bari i ko kabiriŋ wo hani a ye wo bee fo, depiteolu de, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ karte fayita, mennu ye a loŋ ko wolu le lafita puru luwaa ɲiŋ ye buruka, a ye bo n na bukoo ɲiŋ kono, depite 11. Mennu ye a loŋ ko wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i balanta, i maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ na, depite 19, wolu ko luwaa ɲiŋ ɲanta ka tu jee le, niŋ i ye heesaloo maa, luwaa ɲanta ka i busa le. A fintita Standard Newspaper bala. A fintita Standard Newspaper bala. Kana woto i ye jamfa heesaloo la. Haa, i ye jamfa heesaloo la. Naa tara nuŋ ko a mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta luwaa maŋ soŋ a la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta puru ka enforce, i ko wo le faŋo ye a saabu i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ka a bondi, bayiri i maŋ enforce noo, anduŋ a kuwo be daamiŋ, wo le naa tara nuŋ ko i ko i be a kuwo ɲiŋ enforce la, moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be muta la bankoo ɲiŋ kaŋ, absolutely without a doubt. Bari meŋ kummaayaata wo le, mennu ye a loŋ ko wolu le ka heesaloo maa naa fii naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ɲanta wo le foloo mara la. Niŋ i ye wo bundaa suki, a ka munta a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ i te access soto noo la puru ka a soto. Bari hani so maŋ ke, a be koleyaa la baake. Ate bàyyi la, anduŋ ŋa korosi a musu koyoo diyaa de. Ŋa continue kibaaroo la, hani saayiŋ Point Newspaper be m bulu, i la kibaari taalaa Adama Tine fanaŋ ye safeeroo ke. I ko i lafita juubeeroo walla ɲinindiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Vice Chancellor ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be mara la University of the Gambia la. I lafita a bee si ke tiliŋo aniŋ tooɲaa kaŋ. Anduŋ positionoo ɲiŋ, a ɲanta kankulaa la le kari 12, janniŋ positionoo ɲiŋ be dii la. Ko university la luwaalu niŋ sartoolu ye a landi ɲaameŋ. Doctor Alieu Gibba, miŋ ye a loŋ ko ate le mu president of the University of the Gambia Faculty and Staff Association. I la kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le marata dookuulaalu la, aniŋ kawolu la diɲaa university, i la president ate le ye ɲiŋ kumakaŋolu fo. Biriŋ a be diyaamu la, a ko de, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, Alieu le be diyaamu kaŋ hani saayiŋ de. A ko i lafita tombondiroo wo tombondiri, niŋ a tara wo le be ke la Vice Chancellor la, meŋ be mara la University of the Gambia la, a be tara laariŋ siloo kaŋ. Niŋ a tara a maŋ tara laariŋ siloo kaŋ, ntelu dookuulaalu be simfaata la le de. I la president ye a yitandi meŋ mu Alieu Gibba ti. Alieu hani saayiŋ a ye a seneyandi, a ko de, kuu kundi niŋ a tara a be ke la jaŋ, a bee be tara laariŋ siloo niŋ tooɲaa le kaŋ, ko dookuwo ye a landi ɲaameŋ, aniŋ karandiri buloo ye a landi ɲaameŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, University of the Gambia, ate le mu karambuŋolu bee kuntonkoo ti bankoo kaŋ jaŋ, woto a bee ɲanta tara laariŋ siloo niŋ tooɲaa le kaŋ, Alieu Gibba ye a yitandi. Gibba continueta ka a yitandi ko ɲaato komanto faŋ, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dahaa palaasoo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi, i ka a fo meŋ ko Joint Search Committee of the Council and Senate for the position of the Vice Chancellor. I ye kafoo meŋ londi, alifaa kafoo, miŋ ye a loŋ ko wolu le be tombondiri ke la, walla be juubeeroo ke la moo la miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Vice Chancellor ti. Ate Alieu Gibba a ye dahaa wo kansuloo kono le, walla a ye dahaa wo kono le. A ye a fo faŋ, a ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, meŋ mu university la principleolu ti, i la luwaalu niŋ sartoolu, i ka a fo meŋ bylaws, a ka munta wolu maŋ tara toŋ nooma kaŋ, fo a ɲanta nooma la ɲaameŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. In an exclusive interview with this medium, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ ɲiŋ kibaari bundaa teema meŋ Point ti. A ko ɲiŋ select committee walla ɲiŋ joint committee, i ɲanta a yitandi la le ko de, i be email address o soto la, miŋ ye a loŋ ko i bee le be denna a la, i bee le be access soto la a la, i bee le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i si duŋ noo ka finti noo, ka i la dookuwo ke a ɲaama, a ko wo bee ɲanta ke la le. Gibba continueta hani saayiŋ ka a yitandi ko de, a ko transparency meŋ mu lankenemoo ti, wo ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta sabati la le. Anduŋ potential Gambian can apply. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ a tara ite mu Gambia diŋo le, i fanaŋ si apply noo le ɲiŋ palaasoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Vice Chancellorship ti, meŋ be University of the Gambia. Bari wo bee ɲanta tara la laariŋ sartoolu le kaŋ, i be a je la ko Gambia diŋolu i te block la puru ka ɲiŋ palaasoo ɲiniŋ, Gibba ye a yitandi. The presence of the registrar is illegal. A ko de, meŋ ye a loŋ ko wo le ka safeeroo ke university tooyaa la, meŋ mu registrar ɲiŋ ti. A ko wo la daabuloo ɲiŋ kansuloo to walla ɲiŋ committee to, a ko wo niŋ university luwaalu foota ɲoo koo le, i ka a fo meŋ ko bylaw. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko wo be dookuwo la Vice Chancellor faŋo le koto directly. Woto, wo la kuwo kundi niŋ a tara daabulata jee, wo tombondiroo kuwolu kono, a si ke noo faŋ a be kuwolu naasindi la le. Bari faŋ, Vice Chancellor ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be continue kaŋ ka jee, walla wo le be jee juubee kaŋ saayiŋ teŋ. a niŋ wo be dookuwo la le, woto a tombonto ɲiŋ a ka munta kuu kuso bula noo jee meŋ ye a loŋ ko a niŋ sartoolu maŋ taa, a ye a yitandi kibaaroo to. If the right channel is not followed, a ko niŋ ali taata sila tilindiŋo, i maŋ wo nooma, ɲiŋ tombonto to meŋ ye a loŋ ko wo lemu vice chancellor ti, meŋ be mara university la, a ko we will call for a congress and take an industrial action. N be kafoo kumandi la, meŋ ye a loŋ ko n be simfaa taa la dookuwo la karoo la, Alieu Jiba a yitandi. Jiba ye dandalaaloo ke hani saayiŋ a be diyaamu la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la university, meŋ mu tombondiroo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be mara University of the Gambia. A ko tooɲaa, niŋ i ye a juubee faŋ, registrar ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le ka safeeroo ke university tooyaa la, wo la daabuloo ɲiŋ moolu kono, meŋ ye a loŋ ko wolu le be tombondiroo ke la ɲiŋ vice chancellor la. A ko wo niŋ luwaa niŋ sartoolu fota ɲoo koo le, university la bylaw walla luwaalu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi meŋ ye a loŋ ko wo le be university taamandi la. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, section 4(1) A, B, C, i la kitaaboo meŋ ye a loŋ ko wo le ka mara university la, a la fannaa naaninjaŋo, tunkuŋ kilinjaŋo, aniŋ kiliŋ, fula, sabanjaŋo, wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo fota ɲoo koo le. A ko woto ate laata ko de, Alieu le be diyaamoo kaŋ hani saayiŋ de, a ko ate laata, woto secretarial member walla secretary member meŋ ye a loŋ ko wolu bee be jee, wolu bee ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwo taamandi la tiliŋ aniŋ tooɲaa kono. A ye a yitandi kumakaŋo to. Nominated members from both council. A ko i ye moo mennu ye a loŋ ko i ye wolu le tomboŋ, walla i ye wolu le kerekere puru i ye ke senatoolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be beŋ na Saturday i be beŋ na, walla Saturday le benta, May karoo tili 29, 2021. Anduŋ, a ko miitiŋ dulaa jee faŋ, ate ye a senandi jee le ko palaasoo ɲiŋ, a ɲanta kankulaa la le, Anglais ka a moyi ko advertisement, a ɲanta kankulaa la le, meŋ mu ɲiŋ vice chancellor council palaasoo ti. I be a je la ko moo woo moo ndiŋ, i si a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, palaasoo fele university meŋ ye a loŋ ko i lafita moolu si a safee. I si waatoo fo jee, anduŋ luŋo meŋ na faŋ kankulaaroo ɲiŋ be baŋ na, walla luŋo meŋ ye a loŋ ko tombondoo be ke la, i si wo fanaŋ kankulaa jee. I be a je la moo woo moo ndiŋ niŋ a tara i ye wolu le safee, i si wolu kumandi interview la puru ka i juubee jumaa le makaamoo ye a soto, walla jumaa le moo ti meŋ ye a loŋ ko a jarita ka ke vice chancellor ti University of the Gambia. Alieu Jiba ye a yitandi. Jiba hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ, a ko but we are not endorsed. A ko ate la kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo wo miitiŋ dulaa, i maŋ a la kumakaŋo fele de, i maŋ a juubee, anduŋ i maŋ a kuwo tooɲaayandi. Alieu Jiba fo kumakaŋo to, meŋ ye a loŋ ko a niŋ Point newspaper ta la. Intellectuals at work, mennu ye a loŋ ko wolu lemu karannaalu ti, mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i dammaalu kaŋo be sele kaŋ ɲoo kaŋ, meŋ be dendiŋ vice chancellor kuwo ɲiŋ na. Meŋ kummaayaata jee, wo lemu kuu wo kuu meŋ be ke la jee, a ye ke niŋ transparency la aniŋ tiliŋo kono, wo lemu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, anduŋ a ɲanta ka kumaasi highest institution of the Gambia, wo mu University of the Gambia le ti. A ɲanta ka kumaasi wo le la, a ye jii duuma, anduŋ kuu wo kuu niŋ i be a ke la, i ɲanta ka a ke niŋ tiliŋo le kono. Again, again, continuously, n na ɲiŋ intellectual meŋ ye a loŋ ko faŋ moolu ka jiki wolu le la, master's degree holders, PhD, jamaalu bi jee la taamandiroo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta koroosi la baake faŋ. A ka munta wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka makaama baalu mara bankoo ɲiŋ kaŋ, londoo ka tara i bulu, bari hani bii Gambia be dulaa kiliŋo ɲiŋ to, anduŋ jamaalu bi jee i la daajiki wo le ka a saabu. Peteke, mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta tambi la wo la le. I ye a loŋ any department walla any institution, luwaalu le bi jee meŋ ye a loŋ ko a ka taamandi wolu le ɲaama. Ka vice chancellor select walla any other authority wo university to meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia jaŋ. A be laariŋ siloolu le kaŋ, anduŋ a bee be safeeriŋ, a be laariŋ. Niŋ i ye wo nooma doroŋ, i be a je la coocoo si a la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko Sano slams ex-finance minister over illiterate advisor comment. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo murundi a kaŋ ne, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a ye yitandi, Sano ate ye a yitandi ka a fo UDP la senior official meŋ ye a loŋ ko kuntonkoo le mu a ti, anduŋ a naata keta minister ti meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la fankoo la karoo la. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a ye President Barrow, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ko a ye a jala, i ko a la advisor, i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko doolu be jee i maŋ karaŋ, anduŋ doo faŋo bi jee, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko mooroo le wo ti. A ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta misplaced and disappointing. A kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko sunoo kono, kumakaŋo ɲiŋ a ye a landi daameŋ, a maŋ ɲaŋ a landi la jee, anduŋ a jikilateeta a kuwo ɲiŋ fanaŋ na baake, Dou Sano ye a yitandi. I ko Mr Sano a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, i ko UDP la rally dulaa to, walla Mr Sano i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko UDP la rally dulaa to, meŋ keta nuŋ Jabakunda, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a ye a yitandi ko UDP mansakunda, i maŋ taa moolu tomboŋ na, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, moolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko runaway marabouts le, walla moolu mennu ye a loŋ ko i ye i la mooriyaa dookuwo tu jee, a ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i maŋ taa wolu tomboŋ na puru i ka president-o yaamari, niŋ a tara nuŋ ko i ye kartee fayi UDP ye, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko faŋ ŋa a miira faŋ, a doo faŋo bi jee wo mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, a danta grade 6 le, doo be jee de ŋa a moyi, i ko wo mu nuŋ mooroo le faŋo ti, i ko Mr Sane, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Honorable Ahmad Sane ti, i ko ate ye a fo nuŋ, bari a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ moo too kumandi, i ye a yitandi. Bari i ko a be a jaabi la waatoo meŋ na, Dou Sano i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a ye a fo nuŋ Standard ye, a ko Mr Sane a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a la ɲiŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a be tara noo la nte dammaa le la, aniŋ moo ɲoo meŋ ye a loŋ ko, ntelu le be president la office to, a ye a yitandi. A ko nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, n lafita ka a fo koteke ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n be kadariŋ ne. Bayiri fanaŋ Amat Sanneh, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko nte ye a buuɲaa baake. Bayiri faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko alifaa le mu a ti, UDP ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ a fo, a ka munta bayiri faŋ buuɲaa niŋ horomoo meŋ be n na a tiima, bayiri faŋ a ye wo salaŋ ne. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ nte m be a je la ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo meŋ fo n ye, a landi daameŋ a maŋ ɲaŋ a landi la jee, anduŋ fanaŋ m be kumoo murundi la a kaŋ ne, i ko duusaaŋo ye a yitandi. I ko a tinta nte ka a fo waatoo meŋ na, a ko Mister Sanneh, miŋ ye a loŋ ko wo le Honorable Amat Sanneh, a ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu ka i faŋ kumandi ko i karanta le. Anduŋ fanaŋ kabiriŋ i karanta, i ye daajikoo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu tutu bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i mooɲoolu, wala moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le maŋ karaŋ, a ka munta pour ka a je faŋ ko, i ka meŋ feel wo le, wala i ka meŋ je wo le, wo leŋ konnanteeyaa aniŋ fanaŋ bayindiroo ti, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Sanneh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be a remind na wala m be a hakiloo bulandi la, ko a ka ntelu miŋ ye a loŋ ko a be ntelu le kumandi kaŋ, ko ntelu le maŋ karaŋ, ntelu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa keloo ke, ka a je faŋ ko système wala taamandiri siloo meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye ate muta nuŋ koomanto, pour wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula, a yitandi. A ko bayiri faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, n si a fo noo ko, Amat Sanneh, ate le mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, mennu ye a loŋ ko wolu le ye munafaŋ baake ɲiŋ falindiroo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ, hani wo bee ɲaama, a ka ntelu kumandi ko ntelu maŋ karaŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, bayiri kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta a la, m balafaata a ye wo la le de. Bari ntelu fanaŋ maŋ kontaani baake sorondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke a la, i ye a sorondi kaŋo meŋ kaŋ, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo too tiɲaa le, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ siyaa wo kuwo ɲiŋ na, a yitandi. A ko koteke, m be a fo la Amat Sanneh ko, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, December karoo bi naa bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Anduŋ niŋ December karoo ɲiŋ naata, ntelu moolu mennu ye a loŋ ko a be a fo kaŋ ntelu le, ko ntelu maŋ karaŋ, a la parti la ŋaniyoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto pour ka gagner December karoo fo le, m be wo tiɲaa la le. President Barrow be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be tu la semboo to le. Anduŋ faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta komi ŋa a ke nuŋ ɲaameŋ, feere kiliŋo ŋa meŋ taa pour ka Yaya Jammeh wulindi, wo feere kiliŋo wo le be taama la, President Barrow be tu la State House, a yitandi. A ko I am personally disappointed. A keta n ye jikilatee baa le ti, ka a loŋ ko ɲiŋ kumakaŋ siifaa, a bota Amat Sanneh le bulu, ka naa ntelu kaŋ, duusaanoo ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko duusaanoo i ka a ye kumoo murundi ex finance minister kaŋ ne, wo la kumakaŋo a ye meŋ fo. A ko doo be jee, wo danta grade 6 le, anduŋ faŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ karaŋ. A ko i maŋ karaŋ. Ŋa continue kibaaroolu la hani saayiŋ. Point newspaper fanaŋ be m bulu, ŋa a juubee. I la kibaari taalaa Suleiman Wani safeeroo ke ko siilaalu miŋ ye a loŋ ko wala saatee moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kalen Seni, saatewo doo miŋ ye a loŋ ko a be Same District le, Central River Region to North. Wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be woosii kaŋ, i be kumboo kaŋ jii kuu koleyaa la, i ye a fo faŋ koloŋ kiliŋ ne be i la wo saatoo to miŋ ye a loŋ ko meetari 55, koloŋo ɲiŋ ye wo le soto, a be jamfariŋ, saatee moolu ka jio bii wo le to i ka i miŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Ɲiŋ CRR North saatewo miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo ali ye teŋ, i ko borehole te saatewo ɲiŋ to, anduŋ siilaalu ɲiŋ, saayiŋ teŋ baŋ i ye a fo baŋ, i ko itelu la baluwo aniŋ i la miŋ feŋo, i ka a bondi koloŋo meŋ to, meetari 50 a ye wo le soto a jamfoo, anduŋ i ka wo le taa ka jio bii ka i miŋ, i ka wo le taa ka i la daafeŋolu mindi, i ka wo le taa ka kuuroo ke, aniŋ kuu katoŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka suuloo meŋ soto a la, anduŋ ɲiŋ koloŋ meŋ siyaata sanji 30 ti, a be wo koloŋ, a be wo saatewo to jee, i ye a yitandi ɲiŋ kibaari bundaa ye. Biriŋ i be diyaamu la Point newspaper ye Teneŋ luŋo la, Salum Kah, miŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲaatonkoo ti ɲiŋ saatewo to, a ye a fo ɲiŋ jii kuu koleyaa miŋ be i la saatewo to, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuwo le i kaŋ. I boholoo te saatewo to, anduŋ saayiŋ teŋ baŋ, itelu la problème baa mu meŋ ti wo saatewo to saayiŋ teŋ, wo leŋ jii kuu koleyaa ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ itelu kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. The water constraint in the village is too much. A ko jii kuu koleyaa ntelu la ɲiŋ saatewo to, saayiŋ teŋ de a tambita landoo la de. Ntelu saayiŋ teŋ ka jio bii ɲiŋ koloŋ kiliŋo meŋ to, meetari 55 a ye wo le soto, a jamfoo mu wo le ti. Anduŋ moo naani, wolu le ka deŋ poliyoo la ka a saba, janniŋ i be ɲiŋ bidoŋo miŋ ye a loŋ ko n ka a bula jee, 20 litre lemu, moo naani le ka deŋ a la, i ye a saba ka a fintindi luŋ wo luŋ, wo ɲanta ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ntelu be bataariŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Even that, a ko hani wo bee ɲaa wo ɲaa, n ka bataa le faŋ, janniŋ n be ɲiŋ fintindi la ɲiŋ koloŋo kono. Bari koloŋo jamfata, anduŋ moolu mennu ye a faŋ, i ka deŋ a la, wolu bee mu moo ti miŋ ye a loŋ ko janniŋ i be ɲiŋ juloo bondi la koloŋo kono, a ka ke i bulu bataa baa ti, a ye a fo niŋ ninkuyaa la. Mister Kah hani saa a be diyaamoo kaŋ kibaari bundaa le. A ko koomanto faŋ, dimbaa bota i la ɲiŋ saatewo to, miŋ ye a loŋ ko a naata tiɲaari baa ke jee. Bari jii te saatewo to, koloŋ miŋ ye a loŋ ko a koloŋ kiliŋo meŋ bi jee, i ka meŋ bondi, walla i ka meŋ bii pour ka i miŋ a la. Janniŋ itelu bi taa fo ka jiyo bii, ka taa ko ɲiŋ dimbaa faa, dimbaa ɲanta tiɲaaroo meŋ ke la, a ye wo ke wo le fo ka pare i la saatewo to, i ye a yitandi kibaaroo to. If a borehole was available, we would have cooled down the fire. A ko niŋ a tara tooɲaa tooɲaa, ntelu boholoo be m bulu ɲiŋ saatewo to jaŋ, tonduŋ ɲiŋ dimbaa, a ye ɲiŋ tiɲaaroo meŋ ke teŋ, a te wo ke la, tonduŋ dimbaa ɲiŋ si faa, a la tiɲaaroo si kaaɲaŋ. Bari koloŋo ɲiŋ jamfata le, meŋ bi taa fo meetari 50 aniŋ feŋ, a ye wo le soto. Janniŋ ntelu bi taa ka jiyo bii, ka naa ɲiŋ dimbaa faa, a ka munta dimbaa ɲanta meŋ ke la a ye wo ke, a ye a fo woosii baa kono, a ye a yitandi kibaaroo to. Hani saa a be continue kaŋ kumakaŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu bataa kuwo ti. A ko niŋ i ye a juubee 2021 executive budget miŋ ye a loŋ ko Ministry of Fisheries and Water Resources ye meŋ allocate, walla ye meŋ landi kari la, pour ka moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko wolu le buloo maŋ koo beŋ, sako niŋ i naata jii miŋ senuŋo la. A ka a bita fo 289,431,400 dalasi, 289,400 dalasi 1, a ko i ye wolu le landi kari la pour i be moolu maakoyi la ɲaameŋ. A ko bari itelu la ɲiŋ saatewo de, itelu maŋ feŋ je de. Anduŋ i ye safeeroo ke ka tambi nuŋ mansakundaa la pour ka i maakoyi. A ko bari i ye response meŋ soto, walla i ye jaabiroo meŋ soto, a maŋ ke jaabiri kende ti de. Anglais ka a fo meŋ ko positive response, i ye a yitandi kumakaŋo to. Hani saa biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ jii miŋ senuŋo la, a ko jii miŋ senuŋ, itelu maŋ tara wo miira kaŋ faŋ. Bari koloŋo meŋ be jee, wo maŋ ke koloŋ ti meŋ ye a loŋ ko bii le a sinta. Koloŋo meŋ ye a loŋ ko sanji 30 a ye wo le soto jee, itelu maŋ jii senuŋ soto wo saatewo to de. Anduŋ saayiŋ teŋ faŋ, jiyo i ka meŋ miŋ, jii nooriŋo le mu, a yitandi kibaaroo to. The lack of clean water is affecting our health. A ko de, ɲiŋ jii senuŋo la sotobaliyaa ntelu la ɲiŋ saatewo to, a be n na jaatakendeyaa faŋo naasindi kaŋ ne, a yitandi kumakaŋo to. Musoo meŋ daalu fanaŋ a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye, a fo Aissatou Sow, a fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo de. Ate le faŋ mu chairman of the Village Development Committee, jamaa loŋ VDC, a diyaamuta, a ko hard labour, meŋ mu dookuu kolaŋo ti, a ko wo le be laariŋ itelu musoolu kaŋ de. Meŋ ye a loŋ ko itelu le ka jiyo bii, a ko niŋ i ye jiyo bii tili buloo, i kaba kunkuŋolu bee ka i dimiŋ ne, i baloo bee ka i dimiŋ ne, wo suutoo faŋo ite buka sii noo, musoolu be wo sii kaŋ. Hani saayiŋ a kumata di musoolu tooyaa la, a ko they all does not have clean water. A ko itelu bee maŋ jii senuŋ soto, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta i miŋ na a la. A ko niŋ i ye a fo baŋ, a ko jii miŋo ɲiŋ, ate keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ka ke jii nooriŋo le ti, ɲiŋ musoolu ye a yitandi. Penda Ba meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu musu ɲaatonkoolu ti, a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ye a yitandi ko de, a ko musoolu jamaa bi jee, niŋ i ye moo wo moo je a be labariliŋ ne. Bari meŋ ye wo saabu faŋ, wo le hard labour, ɲiŋ dookuu koloŋo, ka jiyo bii meŋ ye a loŋ ko koloŋ kono, koloŋ meŋ ye a loŋ ko meter 55, a ye wo le soto, a ko itelu be bataariŋ, a yitandi kibaaroo to. This nightmare, a ko ɲiŋ suuta koleyaa walla ɲiŋ koleyaa meŋ be laariŋ ntelu kaŋ teŋ, a ko a ye musoolu le faŋo batandi de. A ko musu konomaa jamaa bi jee, wolu ka mantooroo soto. Bari niŋ i taata lopitaanoo to faŋ, noosoolu walla dokitoroolu ka meŋ fo i ye, wo le mu ko ali la ɲiŋ kuuraŋo walla ali la ɲiŋ bataa teŋ, dookuu koloŋo le ye a laa ali kaŋ de. Musu konomaa maŋ ɲaŋ na dookuu koloŋo ke la. A ko i ka wo le fo a ye. Mostly if we women, a ko jamaa jamaa itelu musoolu, niŋ i futata lopitaanoo to, i ka ɲiŋ ne fo i ye ko health worker walla dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be lopitaanoo to, i ka wolu le fo i ye. Wo kamma la, i be mansakundaa kumandi la pour ka i maakoyi. Bari bataa meŋ be laariŋ itelu la ɲiŋ saatewo kaŋ, a ka munta wo mu everlasting walla wo be continuer kaŋ ne doroŋ, i la baluu aniŋ i la baluuɲaa, a ye a naasindi la, a yitandi kibaaroo to. This reporter walla ɲiŋ kibaari bundaa, a ye katakuwolu bee ke, Regional Water Coordinator, meŋ ye a loŋ ko wo le be wo tundoo la, i ka a fo meŋ ko Yaya Jobe, pour ka a contact le, pour ka a ɲininkaa kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ bataa kuwo ti, meŋ be laariŋ ɲiŋ saatee moolu kaŋ, i ko bari a maŋ ɲiŋ coordinator soto telefonoo to, i ye a fintindi point bala. A ka munta jii kuwo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta lookuŋo buka taa a ye baŋ saatee fula walla kiliŋ maŋ finti, i ye a fo jii kuu koleyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kaŋ 21st century. Jii kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ koleyaa la to this extent miŋ ye a loŋ ko faŋ koloŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dinkariŋ wo ɲaama, pour ka jiyo bii wolu kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maneeta baake. Ŋa a loŋ ka moolu kumandi pour i ye naa naŋ, but yet still, we remind the president and his people, wo borehole project olu miŋ ye a loŋ ko i lafita wolu le naafii la nuŋ, ŋa a miira saayiŋ high time ti, pour ka moolu maakoyi. Baake faŋ, niŋ i ye Gambia la story juubee, balafaa warata, it's a sad country, i be lafita, i sonta baŋ, i maŋ soŋ baŋ, Gambia la kuwo mu balafaa le ti. Bankundiŋo meŋ be ko Gambia, after over 60 something years in existence, hani saayiŋ Gambia maŋ a fantarandi noo domoroo la, Gambia maŋ a fantarandi noo minfeŋo la, Gambia maŋ a fantarandi noo siloo la, Gambia maŋ a fantarandi noo jaata kendeyaa la, sako karaŋo la bundaa, sanji 60 niŋ feŋ m be baluuriŋ biriŋ ŋa n fantaa, moo si jaahali, mansakundaalu mennu tambita, aniŋ mennu be siiriŋ, i ye muŋ ne ke bankoo kaŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, a naata nuŋ ko ŋa moo doo soto line to miŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ tara kontaandiŋ de. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a keemaa, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be saasaariŋ baake, anduŋ faŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be moolu daani kaŋ, pour i be a deemaa noo la ɲaameŋ ka a keemaa samba. Kabiriŋ i ye suuteeroolu ke a ye, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taa Dakar le, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Senegal ti, pour ka a jaara jee, kabiriŋ a keemaa la saasaa ɲiŋ a ye a batandi. Niŋ ŋa a soto ŋa a dundi programme kono. Hello. Hello? Niŋ baara. I be live King FM Radio 94.7. A ka munta i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i keemaa a maŋ tara kendeyaariŋ baake. I keemaa tondi? Hello, aban? I keemaa tondi? A too Buba Keita. A suulata jelu le la pour ka taa jaaraloo la Banta, bayiri i ye a fo a la saasaa ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye a batandi? 15,000. 15,000. Haa. So ali maŋ wo soto? Hani m maŋ wo soto nuŋ, bori téléphone bataata, kuu maŋ sooneyaa nuŋ. Haa. So i ye waati jumaa le dii ali la pour ali ɲanta ka taa Senegal jaaraloo? Ntelu wo kay, a meeta kari 6 m be siiriŋ, kodoo maŋ soto naŋ. A ɲanta jara a be daamiŋ, a be bataariŋ ne faŋ, payipoo be a bala doroŋ a be bataariŋ. Kuu maŋ sooneyaa nuŋ. Dimbaatiyo le mu? Haa, dimbaatiyoo le, wallahi, a niŋ a la dimbaalu loŋ. Wallahi, nte le jaŋ, nte be sediŋ jaŋ. I be muŋ ne fo la moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le si a deemaa noo saayiŋ teŋ, mennu ye a loŋ ko i be i lamoyi kaŋ? Haa, wallahi, m be wo le daanoo kaŋ, m be deemaaroo daani kaŋ, puru i ye m maakoyi Ala ye. Kaatu a meeta siiriŋ ne silaŋ sanji, hama, kari 6. Silaŋ a be siiriŋ, a mu kusoo bee, a ka a ke buŋo le kono, n taata m bataata. Niŋ m be motoo taa la, time 3, kaaniŋ na wuli kenkoo le doo, silaŋ faŋo m bataata le. Billahi wallahi. Ŋa Kanifing ke, m bataata saayiŋ ka taa Banjul na ka naa, niŋ i ye fonkoo faŋo dii n na, appelement faŋo dii n na. Niŋ m futata jee koteŋ, i ka doo le fanaŋ dii n na koteŋ, wallahi billahi. Oh, sorry. Ka munta m be a kumandi kaŋ number meŋ to wo le 729 6368, 729 6368, 729 6368. M be a kumandi kaŋ wo le to a la number, Buba Keita miŋ ye a loŋ ko a be daamiŋ wo le mu Babylon ti, ka a mantara kendeyaariŋ baake, anduŋ a be suulariŋ deemaaroo la baake puru ka finti bankoo ye Mande. Alamaa, Ala ye a maakoyi. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la, ko bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow bii jumaluŋo la a be bo la Banjul jaŋ ka taa Accra, Ghana. A tumoo meŋ na a be maabee la ECOWAS Summit meŋ ye a loŋ ko banku ɲaatonkoolu ka a ke aniŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a be ke la jee, the 59 ECOWAS Summit meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu beŋ 59jaŋo ti, ECOWAS tundoo la bankoolu kaŋ walla i la ɲaatonkoolu ka beŋo meŋ ke. President Adama Barrow a be bo la jaŋ Banjul International Airport bii jumaluŋo la, ɲiŋ talaŋ 12. President niŋ a la delegation meŋ mu a la kafu sembemaa ti, i be bo la jaŋ bii, ɲiŋ talaŋ 12, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu bii jumaluŋo ti, June karoo tili 18, 2021. Kumakaŋo meŋ bota State House ye a yitandi. Safe journey, President Barrow. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, three convicted for trafficking people to Europe. Ahmad Jadama wo le ye a safee Standard newspaper ko Lamin Silla aniŋ Omar Fall, suutee baroŋ wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko kunuŋ luwaa ye wolu le boyindi, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i fintita kiitii teelaa ɲaatiliŋo la, Senior Magistrate Anna Mendy, miŋ ye a loŋ ko a be Brikama Magistrate Court le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kodoolu taa moolu bulu, mennu ye a loŋ ko wolu bota dinkiraa jamaalu to ka a fo i be moolu siloo ke wala noo la wolu ye le, puru ka taa tubaabu bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu Canary Island ti, Spain bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama case ɲiŋ naata adjourn ka luŋo sawundi, fo teneŋ luŋo. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ i be kiitiyo ɲiŋ be a juloo kuntu la. Ɲiŋ moo saboolu miŋ ye a loŋ ko faŋ luwaa ye wolu boyi le. Bari wo ɲaama faŋ i ko kiitiyo teelaa, a ye kaŋo dii ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si samba remand miŋ ye a loŋ ko i ye taa jee foloo, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko teneŋ luŋo be sii la. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ a be a fo la i be mundundi siifaalu taa la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ three convict meŋ mu ɲiŋ moo saboo ti, luwaa ye ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le boyi. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko tuumiri kiliŋ i ye wolu deŋ i toŋo daa, puru ka ke teema la kundankoolu ti, tubaaboolu ka meŋ kumandi intermediary la, puru ka a je faŋ ko ka siloo facilitate, walla ka a walaŋ puru ka a je ko i be moo doolu samba noo la tubaabuduu ɲaama, i ka meŋ kumandi trafficking na, walla ka moolu suuɲaatoo bondi bankoo ɲiŋ kaŋ, ka i fintindi bankoo ye banta la, i ye a yitandi. Anduŋ i ko ɲiŋ tuumiroo kabiriŋ i ye a deŋ ɲiŋ moolu toŋo daa, i bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i sonta ɲiŋ tuumiroo la le, i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la kiitii buŋo ɲiŋ to, Superintendent Bakary Njie, i ko a mu ate le mu prosecuting officer, walla ate le be bankoo tooyaa la kiitii buŋo to, anduŋ a bota daameŋ, wo le Gambia Immigration Department ti. A ye a yitandi de, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ye kodoo dii ɲiŋ moolu la, puru i ye i samba tubaabu bankoolu ɲiŋ kaŋ. Doolu bota Sierra Leone ne, doolu bota Senegal le, aniŋ doolu mu Gambia diŋolu ti, a ye a yitandi. I ko a ye a fo kiitii buŋo ye ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ de, a keta June karoo tili 9 le. M be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, ka bo suutoo talaŋ 9 ka taa talaŋ 11, Gunjur saatee kono, aniŋ dinkiraalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Brikama tundoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kulloo kibaaroo soto ko moolu be siloo parendi kaŋ ne puru ka taa Canary Island meŋ mu Spain ti. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taamata wo kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko wo le diita i la, i niŋ mooɲoo tankoo dookuulaalu, puru ka a je ko i be a kuwo ɲiŋ mara noo la ɲaameŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko deemaaroo kono, i naata naa Lamin Silla arrest. Kabiriŋ i ye wo muta, wo naata i dandaŋ ɲiŋ moo koteŋolu yaa, meŋ mu Omar Fall ti aniŋ Suutee Barrow, i taata i ye wolu fanaŋ bee arrest, a ye a yitandi. A ko they later took the officers, ɲinnu naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ soojari walantumaa immigration olu samba dinkiraalu to miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ɲiŋ moolu maaboo wolu to, puru ka i kulloo to samba tubaabuduu. Kabiriŋ i futata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko kabiriŋ doolu ɲaa ye i je, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i borita. Bari i naata moo 37, i ye wolu arrest ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, anduŋ i naata wolu samba daameŋ, wo le mu Tanji Immigration Unit ti, daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i la kumakaŋolu taa jee. I ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ moo saboolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata tuumiroo deŋ i toŋo daa, i ye i fintindi kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi. Bayiri i ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, puru ka feeroo ke ka ɲiŋ bondi bankoo ye banta la, ka i samba tubaabuduu niŋ kooma siloo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i meeta ka a tabi le, kabiriŋ seruŋ saŋo i be a kuwo ɲiŋ tabi kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, i ko luwaa ye moo saba, a ye wolu le boyi ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ka moolu suuɲaatoo bondi jaŋ ne, ka i samba tubaabuduu bankoo ɲiŋ kaŋ, a fintita Standard newspaper bala. Hani bii, Standard kiliŋo ɲiŋ fanaŋ bala, ka munta doroŋ ka kibaaroolu jayi ko meŋ ye a loŋ ko a mu ex central bank economist le ti, ate le ye a yitandi puru ka a je faŋ ko Gambia la bankoo, puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ taa beŋo dii Nigeria bankoo la puru wolu kana i la kodoo print wala ka a bondi i ye, i ko a ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko silandaa baa le, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Mamadou Sabally a diyaamuta Standard newspaper ye, a ko i ye faŋ ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta macroeconomic ramification, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bankoo la fankoo ka taama ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko puru ka ɲiŋ loodulaa siifaa taa, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a saŋaarata ka tambi niŋ counterfeit money, kodi barakantaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara siloolu kaŋ, i maŋ ke kodi kende ti, niŋ wolu be siyaariŋ kono, niŋ i ye ɲiŋ siifaa dii i la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ silandaa warata baake. Kuwo ɲiŋ silandaa warata baake, baake. Ka munta, kibaaroolu bi jaŋ bari waatoo fele, a ye n jamfa janniŋ n be finti la, ŋa ɲiŋ kankuraaroo dii moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be i lamoyi kaŋ. N be a daamuta daameŋ faŋ wo le mu Kote Kunda family, wolu le ko i be i la family member bee kumandi la meeting to meŋ ye a loŋ ko a ka ke kari saba wo kari saba. I la ɲaatonkaa koto, meŋ ye a loŋ ko ka boyi faamaa bulu, Baa Landing Kote, meŋ ye a loŋ ko ate be Banjulunding ne, Baa Mamadi Kote, meŋ be Sibanor, meŋ ye a loŋ aniŋ i la president Lamin Kote, meŋ be Wellingara, i la vice president meŋ mu Bintu Kote ti, meŋ be Banjulunding, Ajja Bintu Kote, meŋ be France, ate mu adviser le ti, meŋ mu yaamarilaa ti, Ajja Fatumata Kote, meŋ ye a loŋ ko a be France, ate fanaŋ mu adviser le ti, Lamin Kote, meŋ be America, aniŋ Malan Kote, meŋ be Sibanor, ate mu secretary general ti, Moro Kote, meŋ ye a loŋ ko ate be Faraba le, ate le mu assistant secretary general ti, Samba Njai Kote, meŋ ye a loŋ ko a be Fajikunda, ate mu general PRO le ti. Sunkari Kote, meŋ ye a loŋ ko a be Banjulinding, ate le mu assistant PRO ti. Alhaji Kote, meŋ be Banjul, ate mu auditor le ti. Jaaju Si Kote, meŋ ye a loŋ ko a be Fajikunda, ate le mu assistant ti. Tuba Kote, meŋ ye a loŋ ko ate be Dubai le, ate le mu youth mobilizer ti. Lamin Kote, meŋ be Manduar, ate mu media advisor ti. Bakar Kote, meŋ ye a loŋ ko a be Tanje le, aniŋ Lamin Kote, meŋ be Latrikunda Sabiji, wolu bee mu media advisor le ti. Sajo Kote, meŋ be Fajikunda, ate mu i la treasurer ti. Sankun Kote, meŋ ye a loŋ ko a be Brikama, ate mu organizer ti. Aniŋ ɲiŋ saatoolu meŋ ye a loŋ ko n ka i fo ali ye teŋ: Basse Tamba Sansaŋ, Ɲaani Sukuta, Faraba Bantaŋ, aniŋ Faraba Bantaŋ, Tuba aniŋ Sibanor, Banjulinding, Fajikunda, Bakote, Tanje, Josuwan, Gunjur, Manduar, aniŋ Madiana. Ɲinnu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko saatewolu meŋ ye a loŋ ko i be kumandi la, anduŋ dimbaa moolu bi jee, i ye i bee buuɲaatoo kumandi. I ko daliiloo meŋ ye a tinna i ye meeting kumandi, aniŋ daliiloo meŋ ye a tinna i ka a kumandi kari saba wo kari saba, wo le mu ka baadiŋyaa sunkuru ɲiŋ Kote Kunda family teema, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia jaŋ. I be a je la ɲoo loŋ se sooneyaa noo, i se a loŋ jumaa le mu jumaa ti. Anduŋ ɲiŋ meeting, a be ke la ɲiŋ Saturday walla ɲiŋ sibiti naalaa, June karoo tili 19. A be ke la time meŋ na, wo le mu talaŋ 10 somandaa ka taa fo talaŋ 6 wuraaroo. I ko minfeŋo niŋ domoroo, a te ke la problème ti jee, meŋ mu loŋ daasaamoo niŋ kontoŋo ti, a bee be soto la jee le. I ye ali bee kumandi, meŋ ye a mondi niŋ i ye a loŋ ko i be Kote Kunda family le, i be ali kumandi la meeting baa la meŋ ye a loŋ ko i be a ke la ɲiŋ sibiti naalaa. Hani bii doroŋ kankulaaroolu to, United Democratic Party, meŋ mu UDP ti, i ko i la Elders Committee chairman, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu i la alifaa kafoo ɲiŋ na siirantiyo ti, Sambu Kante, wo le ko a be jamaa bee ka jayi la ka i tentu, mennu ye a loŋ ko wolu le UDP diŋolu ti, mennu ye a loŋ ko kontaanoo kono i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i wakiilita ka naa Central Badibu constituency, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko faŋ i taata maabeeta Njaba Kunda meeting ɲiŋ to, Busura saatewo meŋ ye a loŋ ko wo le be jee maafaŋo, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ rally la, meŋ keta nuŋ Njaba Kunda, June karoo tili 12, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. I ko wo ɲaama faŋ siirantiyo meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ Elders Committee ɲiŋ to. A ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a be tenturoo niŋ jayiroo fayi la chairmanoolu bee kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be tundoolu bee kaŋ Gambia kono jaŋ, mennu mu UDP nkoolu ti. Aniŋ fanaŋ i la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i koto jee, aniŋ i la executive olu. Wo ɲaama faŋ a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ Alhaji Landing Lan Traoré, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a be a jayi la, a be a tentu la, meŋ mu alimaamoo ti Njaba Kunda saatewo kono. Alhaji Sidi Muhtar Jaite, meŋ ye a loŋ ko faŋ a be Njaba Kunda saatewo kono, a be a fanaŋ jayi la, a be a tentu la. I ko Njaba Kunda la committee, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kombo, a be i bee tentu la, a be i jayi la. Alhaji Janko Maha Jaite, a be a jayi la, a be a tentu la. Alhaji Karanta Jaite, a be wo fanaŋ jayi la, a be a tentu la. Almaami Njabanding Jaite, a be a fanaŋ jayi la, a be a tentu la. Alhaji Karamba Jaite, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu Old Badibu la PRO ti, Almaami S Jaite, a be a fanaŋ jayi la, a be a tentu la. Karamo Njai, meŋ ye a loŋ ko ate le UDP la North Bank PRO ti, a be a fanaŋ jayi la, a be a tentu la. Meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le bota Maroŋ Kunda, Kinte Kunda, Karantaba, Bandori, Salikeɲe, Minte Kunda, Bani wo maafaŋo tundoo Central Badibu saatewolu bee, a be i bee jayi la, a be i tentu la, mennu ye a loŋ ko wolu le maabeeta i la rally to meŋ ye a loŋ ko i ye wolu ke. A ko a be tenturoo fanaŋ lanna siiriŋo, a be a futendi la meŋ na, wo le Mister Mustapha Dibadi. Badi, a be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo bee ɲaama fanaŋ Alhaji Konte meŋ be Daba Naani, a be a tentu la, a be a jayi la. North Bank la chairmanoo miŋ ye a loŋ ko wo le Malamin I.L. Bojang, a be a fanaŋ kontoŋ na, aniŋ a la deputy, aniŋ a la council bee, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le North Bank la chairmanoo ti, a ka meŋ komandi the great man, chairman meŋ ye a loŋ ko wo le be North Bank, Alhaji Seni Sabally, a ko a be a kontoŋ na. Lamin Mas meŋ mu campaign manager ti, aniŋ a la tiimoo bee, a be i bee jayi la, a be i tentu la. Wo ɲaama a ko a be musoolu fanaŋ tentu la, a be i jayi la. Mennu ye a loŋ ko wolu le loo dulaa kende baa taa i la meeting dulaa ɲiŋ to. Sali Fofana, Mama Ndour, aniŋ fanaŋ Jonkoŋ Samate, a be wolu bee jayi la, a be i tentu la. Bari Jayte, a be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Mama Jayte, a be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Aja Binta Jallow, a be wo fanaŋ tentu la, Bintu Jallow, a be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Meta Jayte, a be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Makutu Jayte, a be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Awa Silla, a be wo tentu la, a be a jayi la. Aniŋ fanaŋ Fatoumata Japine, a be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Aniŋ UDP nkoolu bee, mennu ye a loŋ ko wolu le maabeeta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to sakontuma, mennu ye a loŋ ko wolu le be All Badibu UDP political group, a be i bee tentu la, a be i jayi la, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Bari fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le Ibrahima Dibba ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko ate le beŋo ɲiŋ, ate le ye a sirantiyaa, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko a ye performance wala dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke beŋ dulaa to, a ye i ɲaa faa baake anduŋ i kontaanita a la kuwo la, i be a jayi la, i be a tentu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ. UDP la commando Mamadou Sabally, i ko i be a fanaŋ tentu la, i be a jayi la. Kankulaaroo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ a bota meŋ bulu, wo le Alhaji Sambu Kante, miŋ ye a loŋ ko faŋ UDP la elder, wala elders committee, miŋ ye a loŋ i la alfaa kafoo, i la sirantiyo, a kankulaaroo ɲiŋ bota wo le bulu. Meŋ ye a naafee naŋ jaŋ wo lem Almami Jayte. Meŋ ye a naafee wo lem Almami Jayte. Hani saayiŋ kankulaaroo to, i ka a fo compagnie meŋ ko Sino Majlik Jelbak, ate keta compagnie ti meŋ ye a loŋ ko a be Denton Bridge le. I ka maama meŋ na wo le mu keɲe julayaa ti, keɲe kendoo aniŋ meŋ ye a loŋ ko a daa diyaata baake, a be beteyaariŋ ali la loori feŋolu la, ali la bulloolu niŋ kuu koteŋolu. Ɲiŋ ne mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko ali ɲanta i kuŋo tiliŋ na. Sino mu compagnie le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia compagnie le mu, anduŋ itelu le mu compagnie le ti meŋ ye a loŋ ko i ye dookuu kende ke Gambia Port Authority tumoo meŋ na, i ye dookuwo ke jee meŋ be a tinna la faŋ cargo vesselolu, meŋ mu ɲiŋ kulumbaalu ti, i se sembe noo ɲaameŋ ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a te problemoo naafee la, i ye wo dookuwo ke jee. Wo kamma la saayiŋ i ye i ɲaa tiliŋ keɲe julayaa fanaŋ na, i ko i be waafiroo daa muta la ɲiŋ June karoo tili 15, 2021. Anduŋ tumoo meŋ na i ko keɲe kuwo a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a keta problemoo ti bankoo kaŋ jaŋ, moolu jamaa le ka suula keɲoo la. Sino ko de, compagnie meŋ ye a loŋ ko i se keɲe kendoo dii ali la, keɲoo meŋ ye a loŋ ko a daa diyaata, anduŋ itelu taa niŋ doolu fatata le de, bari itelu niŋ i be keɲoo taa la, i ka a ke ɲaameŋ na, aniŋ doolu ka a ke ɲaameŋ, a ka munta wolu fatata le de. I se keɲoo taa dulaa to, anduŋ environmental friendly, ndandaŋo la, ate i te problème ke la i la, i ka keɲoo taa saatolu meŋ to, aniŋ dulaalu meŋ to, a te problème naati la. I ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na, incidentoo meŋ keta, wala problemoo meŋ keta Faraba, wo itelu ɲaa yele le de. Wo kamma la, itelu niŋ a tara i be keɲoo taa la dulaalu to, wala tundoolu la taariŋ, i be environmentoo ɲiŋ juubee la de, i be a je la, i te tiɲaari feŋ naafee la, wala i te tiɲaari kuu ke la dulaalu to meŋ ye a loŋ ko i ka a ke jee. Anduŋ i la keɲoo bee daa be diyaariŋ ne, keɲe kendoo la meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a saŋ, i se buŋo loo a la ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be ɲiiɲaa la baake, aniŋ i la dookuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la, wala i be suula la wolu le la, keɲoo la karoo la. Saayiŋ temba i be daameŋ faŋ wo lem Denton Bridge, i be pareeriŋ businessoo la, ɲiŋ June karoo tili 15, m be ɲiŋ sawo meŋ kono, ali ɲanta ali kuŋo tiliŋ na daameŋ puru ali la keɲoolu saayiŋ teŋ, wo mu Sino le ti, i ye a yitandi i la kumakaŋo. Ka munta waatoo banta la fereŋ, ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ali abaraka baake, ali ka waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7 fo dimaasi luŋo, inshallah, ka bo talaŋ 4 ka taa talaŋ 6. Ibrahima Jarra, Lamin Saɲaŋ, Fa Keba Kamal, ŋa naa ŋa programoo dii ali la Gambian Politics. Janniŋ wo, Modou Lamin Sène, Aissa Wada, wolu le ka naa kibaaroo dii ali la niŋ Suruwaa kaŋo la. Ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa. Xibaari bés bi fii ci King FM Radio. Ngeen ànd ci ak Modou Lamine Sène.